Hi guys, good morning, good afternoon, good evening, good night. It all depends on where you are watching me from. This is your girl, your one and only Princess Ivy Erio, AKA the leader that lead others follow, AKA the leader that lead with wisdom. I am Mommy Ivy, one of Sheshege of the universe. Yes, the Gbezazan squad. Yes, the almighty lioness that fear no evil. Do you know why I titled this message to Ivy Roba? It's annoying. Ema tu wa seke gbene. Oyo wa ma understand if no play with cyberspace. Wa ma understand if no play with cyberspace. Wa if no play with those cyberspace by now. Wa wo vi jue. Wa agbagbe ne, wa agbowe you, wa atule ne. Una for don tule. Una for don kaya your mamu. Una for don kaya your mamu. No be say na come shop. Hands, power don change hand. Women, we are the bobo when you are here na. Ni carry the vedro ni 20. That one is just a twinkle of an iceberg. Twinkle of an iceberg. No. Ivy Roba Dotuta, Obazelo side chick, managing director, assistants, adulterous leaders. Ihwo ni gevo wodo. In fact, no matter yenye, ave mi na ya giwaro. Any day, I swear the ye mi dan. I must mean you, I'm a mean you whoever, I mean you Monica we. Or we wall la do a rant. Akpa we ema ve ni keke social media na no wa va keke. I want buy me keri oge. Yes. I want buy me keri oge. I want buy me keri onya. Ima do understand me. I want buy, please share this video. I want buy me wa ge buy a set table oge. All la do via ban o. I'm ready. Come on, beg I want buy mo saga wa. Ata webo. Saga, social media na talakpa na hiofe. Go ye big one ye mo ngwarokpa ni a. Before, how we go give you one all those saga we. Wa gbe Monica gwan, o ga saga we. Hwe. Hwe no wa, hwe no wa. Iwa ya giwa. Awiwe, ari ya giwa. Good morning, my darling. Iwe, ari ya, no ge, i delete a video we. Ya do analyze it. Ya do analyze the video we later. Very important. Very, very, very important. 6791. It's very, very important. I'm in class already, but today something fishy is going on. Something fishy is going on. So, 69226. Well, understand even now. Please share. It's very important you share. Yes, that's the Oh, thank you, sharing. Wow. You understand me? So at the end of the day, iya wa go mo gwan ebo gbe. That is why iya we we ihe kita o ewe ri ebenori ahun e. Ohun ewe du we gbani. We do ni ya, u do ni ya won ni gbe we edu wo wani ogbani. Ohun ewe du wo wani osotone. Osotone. Uwa ladian. Uwa rovie. Ewa ema. Edewuni ma ede sekenuje. Ewa ni ma ede sekenuje because me de do mo ekpe do analyze ma to we. Pwe, am I stupid? Awa gbera don't be stupid na. Me gbera le class ni ne. Yes, awa gbera class ni, gbera class ni ne. As a leader herself. Me say the doctor that Aya TV gan. I don't analyze wey matter wey God forbid who does that. They can not do any. I do it because a matter wey to seke owia okekwa. Atem na wo mama se, atem na maya ge wan. Atem na wo ma be ko wan te na we ma se wa gbona. O imi e bono. Baba na owu fuani. Yes, of course. Ure live video no there. Ure live video no there. Ito taye wa wana kama we we. Epemi oro vie we. The next don rule ahin gbe ya na balo wonu ya gbe. Eje gbe yo. We we ticket, we we document we ya ri wa in the nearby future. In fact, we ri wa in the nearest future. So don't if any egbe yo, egbe ya ma wa bolo. Atu amere yo ayi we bon. Obgele bolo so do hian binu. Ama bi wa. Anu wa. Degbenu wa kere ba gele ne egbe. Outcast agele wa hin osu. Emo na sufu ave gbo. Emo na sufu ave gbo. Ana yu wa we lubili. Egbe mo video ni wa hin. Wa si sere do, wa si sere ba. O wa ri oso pe kare abi owe egbe. O we ta wa be eyin ya wa. Uwelu branch. My God, like, seriously? If you took we are most of fian wa gbongwe. O we here most to dogu. Because of no, we are fian wunya. O ele mama be wa no dogu. Ami kwen. Wo ya to bo gbegbo for doing this. O mo na gele la no apologize. E ma ha mi no gino de re. Gatatara. Gatatara for isa kala na. Wa gbera ne na giti. 'Cause ema no beg wa, that is agan, ogan na gi wa ji. O me ke na gi wa mo ema. Enogie is try to withdraw, to try to run. Okay, aba we aba se, wa gi, ne no ge gi una nia. Me ma understand eh. Aba wa ba se. A video we dey don analyze eh. I'm coming. I'm coming. Ya tota. Ya wa tota. Ya wa dia gi joko we no kai. Ya wa tota. He analyze the video we ni. And I will pick out your sense if you're your bo. I will bring out the facts if you're your bo. It says you know how many you are still running after a Monica. Ye mri owe bae. Ya wa di we to take view sense in one. Somebody who said so much about you and your wife or your baby mama, as they should call it. Owe iri balele. Owe, that is, owe ye tulemulele. Ge hwe amuwe. I suppose by now you should be ashamed of yourself. Day your day. No, can't you day your day? Can't you create a content and live responsible and meet up to your responsibility for once? You have children. You have family that are looking up to you now. No, stay out of this. E matter no to, e matter who no. Do ma gi ya gwanji. Why tule? Good morning, darling. Happy jeans. O mana go wa gwanji why la wa. Why la wa? Why wa la wa? If you la dia, o wa ro vie. Ibi mi oba. Ni se no bi eru we ni eru we mama se. Iya se kenu jia. Iya kporo no sugbo we a. Iya awon no ro vi we a. O iya awon no gu we gun no na we ta wa biyan ya wa. If ye no we na ka we ra sigidi no di gu gbo na sigidi a na gbu e. We ra sigidi a we na ya joha. We na ya joha. We na ya sigidi ha. This is, in fact, very soon the asigidi people will send for you. Iya ga gina ti we. I will personally report you to the quarter, to the headquarter. In Iko, they will call for your attention for using that name to constitute news and some cyberspace. They will call for you. You are not an Ajo. Woman, na ye Ajo ha. And many others. Ni me mi cyberspace na Brenda Ajo. Ne rugboni, ne reni society, but they brag with them all. Imie ni bune. Ọkpọ na we rasi gidi odo tọkpa kan ano yo ma o ma na ya ha. Ivie lawa ge hwe amuwe. Oji keke ge ke won ya mo jere. Uwe amugwa na na we na hwe we na nia. Wa mugwa. Tamame no mugwa. Nu na hwe we hwe we re na erio. Be kabita mugwa nu na hwe we. Ewe se re, ewe se re ri ri ran. Abi ewe be ri aga. Anyway sha, erugo kwa na ewe ma ri aga be na jena. Nda ewe so ari ebe no ma kekene, won du we gba ni. Wa la di wa ro wie. Ikpi oba keke tu wu keke de wu. Wo ta wa bien ya wa. Lare vie. Lare vie roba. Lare bonchowe. Lare no bie filokwa. Lare ni ado hogi no wodo. Adulterous family. Lawa. Anumala ladenu gele apologize to these people who we are most of fiangu and to adogu bae. O afiangu and to fian dogu bae. Edi egbejo. Oh, if na me na jena, power must change hand. We are creating a group very soon. And the group name is Power Must Change Hand. And I want you guys, the relevant one, the important one, to come and join that group. It's a group where we fight for the voiceless, the people that, the place where you pick out truth. No sentiment. No sentiment. You pick out truth. Oje some day ya hin rubbish even we do age we love like you no ti gwana gbelu waya. Na na mweru wa rovie. Ane gbe wa sunu ya love like you wa ve ni society or rovie ru wa rovie ju wa. Wa gbo bojo e. Awu ntan. Awa shower club. Awi gbe aja club. Awe woto woto. Uwa ya to ye woto woto ne ki uwa ya ya dele ju gbe kpoi kpoi kpoi. No wa ya ho da fu wa yo wa de gba de gbe la hono do ho wa. No wo do mo ya gu wa. This kind of life you people have decided to live. Fornicating. Committing an adultery while you are in your husband's house. Bringing different men to come and sleep with you while you are still in your marriage. When your husband go to work, before he come back, you bring like 17 men to come and do you, to come and give you woto woto. Eh? When will you guys change? When will you guys change? When will you guys change for good? Aga anwa you gakpa na eri ma. Ugana ongwejina ivie neroba. Ivie. Imana kikina howe wodo. Emana joda boy no na jena howe wodo. Uga nyama ya. Emana no ya nyu he my pepper soup. Emana ma yaje. Ema ema we kegiro. Odo ema odo ema bete va bio me haji. Uma love uma love me ha bie yeva. Definitely, those wey dey grow dey come, you are very correct. Fear no dey let us dey look those. We no dey even that time when we dey pass Uselu, no, that Amok temple, when we dey pass am, you no dey look am. That you get the time wey dem dey do rally. If you gboni, any na you, any na you to be your be mo ya the mo ya the anu. Any na to be your be mo ya the anu ajena. Eh? Ema ya na ero, besu are gba bu ese. Wa yo go bi ya ri awa. E gene da da mo. You dare not. Blessed memory, you dare not then. You don't do that. Oh, we are joy he. Ajo bu e wa fian we are joy do na. No ho wa va gbon. Wa gbe o, ovia shigidi. Enogie, don't ever say we ovia shigidi him. Don't ever do it. Don't wa pa gbe tai we ovia shigidi wa him. The Sabbath space na. Eh, we wa pa gbe tai ovia jigi, ovia jo wa him. Because you know wa over social media na. Wa pa gbe tai ovia jo wa him. Why tai? Ah, no wa ke wa na bi ko na wa hon. Ah, ya no wa different question na wa hon. No wa wa ya hon ma ta we, e bra ya na bi ko na money, wa na keep on, wa na keep on, o wa ya kan bote. Ah, no wa dikene last si wa na wa hon. E kan na the last si no wa wa hon. O bere no be bi jo no wa hon. Wa hon ya ta. Igbaku mi ata o, mi ata okun o. Wa ro ba ra jo. Wa re wa. Wa me na uva. So why we gbe ta via jo wa kin? Why we gbe you no ta via jo live gbe dirty life na no, no we live na no we, no we ya mu e ya dia na no ya mu e do ya go se go se. If ya jo do na, if ya sigidi do e. If ma wan do wan gbe down e. So why sigidi no wa gbo wan ni o gbe fua. Wa ya kpo bojo e. O wa la jo wa mu e bo gba be di o ma be dede. O do wena ma be class je na. I decided to go one corner. Ni mi kana answer we say. Iwere gbe denu e. Iwere gbe denu e. We do we va devo de. I tell you. O wa la jo wa ro bi a le pe oba e mo ni mo ne no ba ya hegbe. O ro vi ya gweze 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 for what? Di ba bo fia ko le le ra vi ju e. O vi un san. Ya ge ra ogun ya gbera wa ve do mo park. Ma ti agba oge ra. Emi ve 5 naira kan gbi ju e. Ma ti gba oge. Wa la jo tie bo ne, tie bo ne ra vi jo ma ro pa. Go get a life. Go get a life because you don't have one the last time I checked. Go get a life. Wa di ma se kenu je. Mo na ro vi ni se we no oge no. Dede mi, dede mi me nu hu mi. Ami, ami hu e. Ya wa gba pe anegele ya jo wa bo de gbe gi yo. You mad? Wa ro vi, wa ro vi. E we ya ro vi ni ni ra pa kan ni. Iya vi ra jo, ni bu ra jo. O we so sa jo pa kan ya je. E so ra jo. Wa ri ya ro ro vi ya ya fefe. Abi o pa ya kin. If you stop me, can you wake me? Bu we ra jo. So e ke we na ro vi ni, wa we na ro vi ya jo no go bu e. No fia bu je ra vi jo, no fia bu na. No fia bu je ra vi jo, no fia bu na. E la tan do mi ya. No we a ge do ge gbe a ve bu na. Wa gbon na. Un zan. Un ne gia su, un susu, no kiro, no ji la wa, un kala wa. Un bi la son. Useless children from a dirty mother. Like mother, like children. It's an inheritance. E attitude na obi ju wa, o wa na, o we na ni ye, obi ju we. This same thing go to Monekia, obi je ya, ona the attitude no go na. Obi je, atu ani no dan. Obi ju we, ona the sa ju wa e. E sa ju wa e. No respect for anybody. Ero ewe to pade, ero to we, ero to we fi pe de, ero fi pe de mo no ba ne do. E ne se ko we pe ba ko he fi pe. Wo we ri eva. Because I mean, you you pe. Mo no ba plaster. Why one no si gbo si cocaine si ya ne. De why la do do aro mi ma no micro. Do awe black video call boju we zion go ju he. Ya aro mi ma ni se we wa gbe un dan. Wa fian wu. Ah, we mi ono ye mo wa. No ye dey respect the wa because uju, uju no te wa gbe wa file ya kwa ne. Wa ro mi via jo, wa ro mi via sakpaka, wa ro mi via we gbe for what? Who does that? Come look here, oh. Oro pa ni mo wa, look here, nobody. Nobody no mo wa. Then I why ya head the life why I ma wa jena. Then ma why I bring you people to end the Sabbath space now. Then ma ya yo we wa wo vi jwe kwa Sabbath no came money, money raw. Money ma se kido je why wa the phone. Who wa we cameras wa mo bo gbe re. For what now? For what reason? If you look here, if you anyanoe, if you kaloekwa, if you kalomokwa, if you filomole wedokwa, if you the adulterate assistant leader, who me and why? Me and why? Me and why? I know the side payment gbere ni egbe ba. Don't go there. Don't even try it. Don't go there. Don't go there. Ejeva, because wetin gbe pay me as down. Who set him? We are always say Morocco, we must see why. We are already gbanu akolo. Ishe tu we can pay me je. So don't go there. Man, if you gbe, don't eji maku. Ima akalo we mudia. So take time. Go, stay away. Oma go ma so anyway. Uge get ule are platform oge. Uya gbe ni eyeva. Uya, thank you, darling. Uya gbe ni eyeva. Because gwalo, ma mi ya gwa, ma mi ya di wa wo vi juwe. Anyways, ni wa de no na buy because me apology ne na vele leu. In fact, ige dian, ige dian. Ima mi ke lo ekoji. I now accept apology when I accept it. My fans have talked to me, my lovers. And in a much, yeah, wa gbomodi ni digwe. Mani ni do to ta ni do analyze a video ni. No. A gbomodi ni digwe. E ko do so ya la do digwe ni. When my ya la ni my gwe. And I will want to assist in asking other presenters, no offense, no way in here, they should forgive you. Yes, because yeah, of your hand, but of your hand, you might be you were there. Yes. Well, tell if you where you are, where you are, where no matter where bigger you know. Any cyber space here, any Edo cyber space here. Social media now. When you are not strong, another talent, no white talent, no, you love you, you will bet. You don't do that. Asa, asa ini ya do ya gbe gya so no. So I forgive you. And I forgive you from my heart. And I accept that apology with a kuye. Yes, so na vile le ya mase. Woto woto. No revo wodo avieno. Wa vile le ma wodo ege. So you think I feel we tiene na na tiene na. Ewe ya ni rule le Monica. Ozaya mie. Iji number one meno. Vera number two. Ewe ya ni egbina ne ya fefe. Wo e so go don ya ga hin. So for that simple reason, Avilele, I forgive you. I know that you did not know what you are doing. So I forgive you from my heart. That is the truth. I rather accept you than to, because I know that you will learn very soon. In a much way, you have decided to join the winning team. You will learn so fast, and you will learn not to do society thing. You gotta go work when you will listen. Eyeve ne nia Fiona woto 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 owodo sleeping with another man in your matrimonial bed. Me city accept gbe ma meri oni. E money fi unu get gwa. E money fi unu de get do. Even ni jin ya wo. All the name of his you so oba. Oba ge wo won ba e do won we je exist. A ho wa na do you was ze sene do. De do awe. Avun dan. Money kekwa, money ho ho. Avielele, I said I accept your apology. I have accepted it with all my heart. With a kuye. Apology when ina ya because tadina to make you when I kuye rio. It pain you. So that is it. That way maybe where oh on the page grow on about driving. She have realized me woman really deeply I want to repent, I want to realize a mistake. I want to apologize. Iye no ya apologize here. I read people from the heart. So let's accept it. I beg everybody, accept that apology that she make is from her heart. I saw the tears in her heart yesterday. I saw that video midnight yesterday. I saw the tears and pain in her heart. To the extent she was confused. She did not even know the name of everybody, but she have generalized it to everybody, individual that she has offended. So let accept it. Let accept that apology. It's very important. Unda sabane gedo to bana wuba. Egi do apologize and we give can ya accept it. So we should learn to forgive. But not everybody, because the Bible also said that I will have mercy upon those that I will have mercy on. That is my policy. Forgiveness is a sin. But this is an apology which we have accepted. So if you go and apologize, and stay away. If you cannot stay, if you are not staying on this cyber space, Rewenula, the leader says so. I said so. Ari mo ngwa nanya. Ari mo ngwa na bo ma be wa de yo ogodo nanya. Ara du kpongbo mo no ogodo. Elede ogodo murie. E ma tu wa gi freak anybody. Any important, the matter wa ma gi freak anybody with cyber space na. Because wa gi exist. E wa gbera no lani. Olani. Okay? E wa gbera no lani. Ya we un lani go ni sangiro. You can't cover this shame and disgrace. You cannot cover this shame and disgrace. Oh, but I kwe mi kwe, I do want. You do want. We not say you do want. My hair will get about my. Actually, no, my one honey. Egberu wo sun we na ho. Eru wo sun we na dudu vaga. Eru we osun, wo sun akulo boju wo e. Osun e fa ekulo we. Before we ke mu adie we bo at the age of 8 years. So for that simple reason, I will like everybody to forgive Avielele. And we move. It will not stop us. We are moving. We will keep moving. We are the moving train. Nothing will stop us. We move. And also, congratulations to T-Boss TV. In fact, and then so they ma do gbe sugwal, ima do gbe yo. Emi ane. Emi na ne no, na gbo ya gi ọmọ o. Emi na ne no, na gbo ya gi ọmọ o. Emi na ne no, na gbo ya gi ọmọ o. Emi na ne no, na gbo ya gi ọmọ o. Owe ya mo no na re. Ari mi ona wo to sa o baba. Emi na ne no, na gbo ya gi ọmọ o. Emi na ne no, na gbo ya gi ọmọ o. Emi na ne no, na gbo ya gi ọmọ o. Emi na ne no, na gbo ya gi ọmọ o. Emi na ne no, na gbo ya gi ọmọ o. Igwe mi na ne no, na gbo ya gi ọmọ o. Emi na ne no, na gbo ya gi ọmọ o. Emi na ne no, na gbo ya gi ọmọ o, baba. Emi na ne no, na gbo ya gi ọmọ o. So for that simple reason, my dear, wash it. Go and wash it. Mommy Jerry, no, no, ma. Sade baweje begewe. Esther Lemije, okhu no enegbe, okhu no wodo gua, okhu no ma gewo wodo. Iya be wenye do aye mi angiwe. Wa dia e, owodo we ni to gele sugo. O so wo, o ni ati soke. O sugo ke. O ni o emani ro wodo no siya ke. O wa ma so wa ke. A o wa la ye ke sheshe gere. A o wa la ye ke rere. A o wa la ye ke no rugbe buluku re. Wa wa mi evie ko rugbe buluku, he bla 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 rugbe buluku. A o wa wa vijo straight ahead. Wa ya ri ewo. Wa mi nwe. Wa look here. Wa wa look here. We are when ma look here, ma look wa ne. O se mama na dia wo wa gbere. Wo uti man ma do look here. Ma do look here ne ni ya ma na do beg mi ya no ruwo yegbe. Okay? We are looking here. Nonsense. Emo, emo, diamond, emo, emo na Zambia no jiya na won wo bo, e wo bo oge. Just imagine how you come out and insult everybody. Eh? Yo we be yo so kan gwelo branch. E ke we na tie bo no pe, o na tie bo the branch ya. We do mo no ba ne do kwa kpolo kpolo. Oro, oro tunia. We de baba ro tuni. Nugwe na wa me bog mi ya fefe. We da we ni ka ya ro tuni. Nugwe na me bog. We ba tu ko si osege, osege, osege jo no, no fia wu no re ni. We me dolo, ka ya dolo wa we jine. U ke do ladi we. Awe dolo wa we ji. U ke do ga mo nu we o, adazo e o. Dolo wa ji, u ke do ga mo ru e o. Dolo wa ji, u ke do aranti wo e o. Dolo wa ji, u ke do aranti wo e o. Adazo wa, iwe adazo e o. Dolo wa ji, u ke do amonu wo e o. Dolo wa ji, u ke do amonu wo e o, adaze. Dolo wa ji, u ke do owa mama wa. Owa mama wa, wa do awu pa, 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 wa, wa da. Owa mama wa. Also, na me, e ma tu wa to keke obi on social media. Many leader tie. And we have a beg, awe, awe, hi agbano. Awe, hi agbano, we vai. Nonsense. A wobian human being. Who does that? They can wear me on a sunu de. E can wa jekpa na sunu. A gbogbo fo na wa lawe. A to na wa lawe. Ide. Me wa de there now. I have a lot to talk about. But when me man, the only even when I been, and no important me, I don't tell later in the day. Please, guys, if you are not subscribed to my YouTube channel, go and do so. Because the matter no rena, you have to fear, you have to sap for, you have to view any woto woto. Ba we na kaja yeje. Na ye na kaje. Na je na. Gbere nwe nwa bit mama bit bit. Awa wa ti me na. Oh my God. Shall I see? Wa go me, wa go me, ya me na. It's wrong for you to even come out and insult these people. Wani ma se kemuje. Ono mo reda di jona. Kwesa go ami. Di mo reda di jona o. Umi kwesa ge. But then me, they too mo reda di je comment on one. It's good. But then me we mo reda di na too much to fiangu. Every na I say. So my people, I go leave una because be like say I don't give you the leadership. I want to It is good. Wala woje. Agi aemi ya use. Wagi ma aemi ya use. Na mo sure we mi ado correct we when I muti e bona we ni nwa. Awe ni ka we na mo bona ti na we ni ka ya fefe. So what do you expect? You want me to come and say if your mind we video ni unu wa gba rubbish case. Unu wa gba rubbish oda. My wa. Rubbish omurie. Mache, dann Rubbish. Keine. So Bei mir, ja. So, und ja, ich mache jetzt, aber ich kann nicht hören. Ja, ich gehe. So wala wowoje. Eri one hena so why for the now because duty call, you know. So ya ladian later. Sarah T Boss, congratulations to you for your new practice and a driving license ni. Wa wa ya fi moto ne gbe oho. Uwe dozie wala driving license ni wa fige ya ayoyo wa o. Vione woto woto. Ambassador Gladys, good morning, darling. Vione woto woto. We ne gbe ase ya, we no bere we. E na na fie nya gbe ni, e mi receipt okpare ladian, e mi proof okpare ladian. If you 35 years in Europe, nothing to write home about. Wa o, wa wuri ya wo we din. Wa fia wo jera bi juwa o. Ijuwa ka we fia wo ne na ira gi we ke. Go gi we ke, wo we so egbe. And I'm going to make sure we are very stay away from you because you are a bad influence. I'm gonna stay away from you. Yeah, I want to be the larger when anybody accept her. She is going to stay away from you. Oh, learn work kakabo. If not, you are a bad influence to her. We want to repair her. We want to make her come out, and I will make sure we all documents level now because it take one view boy on it. Out of your boy to make sure we stand for her, to make sure we fight for her, and she will come out in a flying color and come out so relevant in this Deutschland. Dole no wina. Do ye gbe tawe no ho ho. Okay, now you dey call me, say me I pick. Hey, yeah. Man, please pick. I don't know they call me. May I call you for? You get the other my number, me you call. Because this one wey you dey call, so now take the live video. If you get the other number, me you call. Which person say me I pick? May I see this one? Who say may I pick? May I know the number? Na Nigerian number. +234 70. I don't know if I use my phone. 701. Which number you say me I pick? Which of the number? Is it Nigerian number or the other number? Nonsense and ingredients. Who does that? I don't like what I eat o. Orere mu me. Ma like eh. Wa ri pe ba ladin, wa ri via we ni wan ladin wa jo ja ni. For what? O ge ru we jo ja ni ra. Na Nigeria number wey say me I pick. I wan know. Me I know who I wan follow talk. 8953 7. Make na we do ni. Hello? Yeah, hello. Now you dey call me. You say me I pick. Na Mama me no leni. Koje bo we. Yeah, la wo go, WhatsApp number we nu rie yo, ite tie u mamu, ye ti yo ni ya tie we a. O, jona na ya gume goni ya go we gona. Okay, video nu, imie, because iwa gbe we baba na. You understand ve na? Because imie video ni vie u ve no de. You get point ve na? Yes. I vie we ti ye ti no se ge no ma. Ebi auntie enye ya tie bo ni 'cause ma oni ro, obi o we tie ishi. Okay. You understand ve na? Yes. E ma ni e ya mu ebo pe, ebo ni, omo no ba e. Oh. E wa e. Okay, me ve ta bo. You understand ve na? E wa e ma e, o me society o be. Okay. Get point ve na? Okay. O we gbe ni, e ba ba e. Ani e na we ye ya gbe na ni ye Princess Bebe Chigala. Bi ala gbe ma ha na we ye di obi o we gbe we ni e di ti e ti ne bo bi gbo ni ye gi shi. Okay. Ye cross carpet ne. Ivie ma e. Otu ni ye je, ivie ne ilajo ni ne to ta ge ke ye gi kwa ke. You understand me na? Pepe no je le lo we gbe we, obi o we gbe we, we na fuck up, we treat her fuck up. Ama le mu mo bi romo bi so le e bi e gbe no ma. Definitely. You understand me na? Yes. E Felicia o wa de ne pa po bo jo e. Okay. E Felicia o wa le pa ma po bo jo e. It's not done na. You get point me na? E pa ti ta wo bi o we le, o bi o we gbe, e Felicia ngbe, e Felicia le we no ma keke ni a po bo jo e. O mi e ma ta o wa get ta mu do bi o we gbe ye. O bi o we gbe su o we de Felicia zu o ni. Okay. And then ni wo ta o ma keke because of your ivie no wa, because ye o wa ne, ye frustrate ne. You understand me na? Yes. Iye hi Aliza bi wi ye buke, o we gbe ye ya fi gbe gi eni. Iye hi Aliza bi wi ye buke. Ni we le gbe mi abe ko ya gbe ko. Then ye ri ye ki wi ye ni. Eri o ke ga ri ye ki wa de. Okay, ya wu. You understand me now? Yes. Eri o ke ga ri ye ki wa e. Then he tell you ya ga je because I need na me ni e de, I need ke ne je, ore society ya pepe, ore church, ore mo na bie. You understand me now? Yes. Ni me ya obi ogbe gbe, we ya obi ogbe gbe. Definitely. Ni we me, na different, different everybody know. Ne, ashigidi ni e bi ye de je no be sun we ba ni. Ivie ra sigidi. Ivie kí la sa sigidi ya. Obi ashigidi, obi ashigidi na ye bo ku egbe kan ye na emi o. Se jo igwe ro, emi na tabage ro. Era sigidi. Era sigidi. The ivie na ila zo na ila tebo. Me ru welu branch. You understand me now? Me ru welu branch. O welu branch e me na bia me. Okay. Understand me now? Me ru welu branch. O welu branch me na bia me. E ku igbi no ke me. E me na bia me. Okay. Me Sakponba Road, okay. Omoruyi. Okay. You understand me now? Okay. Me na bia me. Me re ba ni, but e ke ni ivie na tebo ni welu branch. E ba no na tebo ni ivie ogbe gbe ya fefe. Ibe wa taba o, ivie ogbe gbe ya fefe wa. You understand me now? Atu wi yo ogbe gbe ya fefe la ne vie. O ma no e o. Wi yo ogbe gbe ya fefe la no e. Yo, so ya fefe na ya go ogbe gbe ya la ne vie. Adege ni no care because e no come on my car. Ye o ye member, e ti tu a kun aṣọ. O ga e ti mo fi ola Japan, that's different case. E go be. O we di mo fi re we gbe we ma wo ta no di ade, o we ro. Okay. Me ye ere, bi me te o ga di mo fi re. We se, wa ma e o e. Wa ma e o na ti e. Money first. So, money ma ko. Then o wa ni ye ki we e ni. Eri o ka na ni ye ki we e de de de. Ise ogbe. Then o wi ye mu iye re ya un ni iye ro ki abu e ye. Abu e ni. Ala gbe ni ye ya support. We ti ga o wi gbo ni, ni ma gba support we. It's not done. You understand me? Ala gbe o wi gbo ni di no. Ba ne ki ere no ja o me o ya cross carpet la yo we gboro na de ba gbo ni. Akpoi. You understand me now? Tagba mami. Yeah. I walk to woto. Rude ni ati ere e no be to ke so na, o na de ba gbo ni e ka ru gbo ni. So gbo ni e gi we no ro gbo ni. So when you hear, when no find that pocket wa, pocket wa tell the rubbish with social media. Ni wi ne re ne bun e ye. Ona wa gbe. Ona ya, ba we kere woto woto. Yeah, ona na digba, exactly. The same gang ya hi na ba yo yo ba de ne ku emu. The same gang ke ya hi. So, i we mi da, i ya mi no gbe, i ya ti gbe ya ku a. I ya ti a da se gbe ya. Because omo ja, omo ja, omo koko ki ya. Omo ja, omo ja, omo koko ki ya. So mama, only when ni tama we. Well, so Sabra de ba we. When ni vie bu se we ka runu ko se stay no. When they swe ni runu. La wo wo. Eje we se. Stay no. Iye no ta no we stay no wa ro pa ite mi vie wa la o. Why you make a elephant? Ema ta ta o. Wala wo wo ave commenters, ave presenter wa ro pa igbe gbe make it relevant wala wo wo. O imi e bo gi no. O go ba gi no. Avi baby. Akpo. Agbo malaka live in the near now. Well, say Joseph Adebawe. He said, Amen. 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 Well, say je. Ije mi o. Akpo Malaka live in the town of Fragbo. Now he's no more living there. He's not living in the near from Austria. Awe you no can we na ge mi we na togi tigi. Awe tige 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 ge. Mata we hi we wa la dia. E certain wa je wa ya ro somda. E ru wa ro sa e ru wa ro no na wa re ro pa. Wa la wa wa ya vi ye ba ye. Any asi na na problem na furu we. E ru re asigidi. We me na ti asigidi we na ti ajo. O e gu we do e kinu we do na. O wa gbe dan we. O wa gbe dan we. E ma mi re wa, e ma gin, e ma ya we zese wa Johnny. We ma yan water ban. Ivi ajo, ivi ajo, awa khon agbele gbo wa. We ma mi o wa bana we bo gbe ro vi jo wa, wo vi o wo vi ro mo we mo wa. We na ya jo ha. We na ya we na sun ajo. Igbo bi ka ma ya la o. Ma na sun e. Eri ji yen la o, eri ju e ya gba la ma yan, eri ya azu awa bi ju awe mi no je ni. Ba bo la ju e gba fi oko di ju e. A gbi ju e gba ba bo fi ku le ju e last ka check up. Ije dan bi o mo dan bi e. Awa be you, awa bi you a. Ovi undan, ovi na ma e. Ovi rubbish. We are rubbish, ovi rubbish. Ovi rubbish. Then it, ovi rubbish. Here the avirele. Ute tieme. Eya. Ibe message we ne bana. E WhatsApp me, e phone ya re. E ya re. E life na. Na connect we with no pa. Iye wati, iye zegbe ni connect we with no pa. Iye ti onu ti zegbe, avi baby. Ma forgive you when no worry. Ma forgive you when. Ma forgive you when. He's a leader there. He's a leader there. He can pay. Hello. Avi, he picking eh? Mama G. Hey, Urugiro, oh, come, my dear. Mama Laboku. Come, me, Ajie. Ọwọ́ mi yẹ ṣe one. Ọwọ́ mi yẹ ṣe now. Come on me. So Come on, mom. Savage there. Me notification we. What's it? Wọ́n mi fi ẹ́, wọ́n mi fi ẹ́ mi yọ náà wọ́n kò fún kí fi mi wọ́n. Igi igi gui memweza yotoni. Igi You know, gui mama, mama, forgive and forget, okay? Igi gui. Ewerezo because wa do get me wo mani ma we you saka gbese mi social media na so. Definitely. Iya matebe ogwe APC are ni, you know. Yeah. But still, we still love each other. Mama, she, Give I you. love you. Of I will course. forgive you. Never. He forgive you when I see when I watch the video. If anything you wear because of a short of yakpo, what of Bankwa? Move for my sister. He move for me. Ma forgive when ne. Move Ma forgive you. Because eni ya plan, eni ya te plan, eni ya te plan, eni ya me very meje o. Ede doko ki me mommy. Ina offend anybody ni kolo sere. No one sere. E no keke ni wi la di an request. Iya, say forgive you. Already ya to say ya get the viewers anywhere. Eri medigo eri yo whatever. Eri la si me wa je mama. Wala wo wo ke ke na offend wa ya. Wa ya bore. My way. Wala o. Osawese, no problem. Wa ewe, wa mu fun wa. Because ezo iye de ezo eti de gbe sunu ni ma. Eri sunu. Ezo ya sunu ni ma ma wa tu ari onya ezo. Kakabo. A tu ari mana fi ya wure me se social media ai. Akpoi. Oh, di agbe o social media na me ke. Agbo Malaka live in the town of the near. Are you with me? Are you hearing me? Ẹ wo bínú lọ. I dey hear you, mama. Ọmọ kì í nu gbéra bá ní sí yàn ẹ. Apology we ma accept ẹ, ma ya accept ẹ. Ma gi Wow, thank you so much, mama. Mommy, mama, eh, mama, only no wa pe pade ama push me kai gbina re. E gbina ni mani. Ọmọ agbọn. Ọmọ agbọn yo si problem, yo si mi tẹ̀lé kò jẹ́ wà ní pèpè. Yo wa si e course jọ na gbe. Ọmọ nu wi agbina na ene west no wa ri ido na na to amu e pọpẹ. Ọmọ no te ri e gbina ni e ma. Dọ́nà ní ìwọ. E gbina no be pade ya ma push me ti shi ani. Ya ko gbe shi ya. Anybody no give volunteer to fight on ni kake. Ya mu e pọgbe ya ya fi ya get communicate. Ya wa o play live stream ni wa mu e pọgbe ya mu e pọgbe generation ya. Because here I think the back or no here ya teto wa. 2022. Okay, ke na ya ve mi te me ko ni ya ri o san je du. Akun ya ya fe like them because the time has come for us to gather them, gather them. Ayi ya ya polo, aya pole, e fa ni ya mu la tedo. Aya polo, pole destiny ya ke gbi ya ke ya. Akun ya yo tedo ni very important because iya ti azu o social media na mo san je do. On my working. Mommy, if you hear me, oh, ma, we are not sister and sister. You are not my mama, oh. Yes. Mama, anybody wey try like go play that na. Oh, when you want to hear, are you with me? Ọmọ rẹ omi jẹ, ọ ni mami name rọpa. Anybody no give one. Ya mie, ya iwari gman, igman no kwa ya gba le tere o. Ekeme ya mo make igbe ya mie le si gban ya. Oh, ma, wese. Wese, wese, somebody, but wese, accepted. Accepted. Apology accepted. You are welcome to the family of One Mind. Wow, thank you so much, Mama. You're welcome. Thank you, thank All right. you, thank you. I really appreciate it, Mama. Ciao, yeah. That is Avi baby on the phone. Iwe mo leader no lead. Other follow. I lead with wisdom. Yes. Why you bona gbomona you bona CSK gbe? You accept the apology already. If e dey pain you, go and kiss transformer. And Aviele, I'm also going to tell you to stay away from Ivie, Ivie Roba. Any set we kakaka wa onu ma bagbona. Wa onu ma the Dutchland na. Stay away from Ivie. It's a leader there. Stay away from Ivie. I'm telling you. Until she repent and become good, Ivie can never be accepted. Until no ladian. Oh ya him Ivie ogwegbe ya fefefe. Oh him Ivie otu ya fefefe no finuge. Because ikona finuge Ivie ogwegbe, ona finuge Ivie asigidi, ona finuge Ivie ajo. Nda, emani rasigidi, ya be rajo. Ovi jo pa ema ya hin. Umi right. Ya rovi, ya fi ukpe Ivie osokpikan, or Ivie ogwegbe, or Ivie ajo. Because uro, e ya fi nya gbe. Ti ju egi ya ju we gale le society ya hin, Ivie ajo we kolobo jo we. Oni mami ne mi ropa, omu ni ya na we wu. Oni mami wu ro da babi jue, o ide babi jue fian wu asigidi. Asigidi na me believe go ogbiju we. E mi ame 5 naira ni because unyi ba to sina we ni na e jue bi anyi le le society ya hin. O ye bori de gbiju ye vare. Undan. E no gbiju ogbo e. Bi abege. Umana figwe di ebe nuje na, umana gbagbe. Umana figwe di ebe ni yo bosi kanu na. O we na kaja yeje. For where, don't do, ebe na vile le kai. O we de ne no ma so video no na me mi black video gi we. We e ri aje. E adala. Oni, mame nu we heje we na go tiko. Ima eze siliku ju ewe. Pwe. Wa ngi me sumu je ni we o, God forbid. Mama ni we he je we mama mama na wotiko. Ima agele wa ya koki kuya no gide social media do ho ju ewe nu wo. Enu we minus nu we na do ri egbe fi we na do de yo dikpe. Na de yo be pe ma. Egbe we ya bolo, I worry. You will regret it. A reason. Nu we de de good that de do aha we. Oh, no, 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 no. Gbogbo ta gbolu le, bla, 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 bla. Ah, gbogbo ju akun. Arevie, na bie fi, no bie fi lo, kono fi lo, no fi trichak. The trichak na gbele via, e moi. No mwe ke adie bed da fo na we ho mi da fo mi ro da fo do na do va gini bed. O ke ke ship me wubu. O bazelu o lo je gbe o me ria ne ho. E pa o bazelu no. E kwe mamu we, una u ya we ki o mo na ve na kano ve na ve jo. What an impudent, what an insult, what an akastimekati. Ah, oh my God. It is a boy, boy is a logo. Ah, oh, my people, make I leave una. Me, when I swini ye ni, because I bore ni ni ne. Anybody no associate with Ivie is now cost. Because of you, no we gben we have you no ge. We have a beggar we gben na. We have me we gben. Body go tell you. I go give you woto woto. You have you no water water. Be na bye bye. I'll see you guys later. I'll come out. Next squad they only say some people they do this thing na online do today. So people they do exam and they say one person get corona. So they come say make we do online for house. So me dey class now. And then they do interview with people. So if you reach my turn now, I go enter water, water. 2002 go too bloody as I talk. Oh, what blood? Even na tai say Monica, ma be na jina na atwa di nu dan. Ma be na jina na we kepolo. Ma be na jina na nira ho. Ma be na jina na nira makora. Ma be na jina na eru wala sa chick. Ma be na jina na eto igba we gbe. Umi kele ji no corner, no escape, no restrict, no surrender we jina. Oh, we are restrict and the end of the day, why you surrender? Do I bet me? Will you bet me? Will you tile with me? Do you want to tile with me? Wow. Ete jobi we ni obo hai. People, I love una pay me all right. You focus here class je. So me ba ko ari blank yo ni me can beg maybe a real life video, you know. So e ko down your tutor because here interview man you here exam we Saturday we eva ahu ahu abi ahu yes. Here interview here. So ni ya end ya seti with the exam va hwe. So ya ya egugwana o se me na me chance ya gege wo fuana. So ya ya interview we line online ma wo we na. They because of am kono we ya me corona no de. Regnet. Und ja, essen und trinken. Wann? Ja. So, ja, so, ja, okay. So, okay, vielleicht noch nächste Woche, aber heute nicht mehr. Bye. Bye, online. Bye. Wochenende, also diejenigen, die so am 26. haben. Okay, wie ist das so, bei den anderen jetzt? Habt ihr die Aufgabe? I love you guys. See you guys later in the day or tomorrow. Anyone no really subscribe to my YouTube channel. Iwani ana ya gbezaza Princess Ivie. Eva Jevena. Ma show ya you na weda ya already if you are calling I want to relax. Chef, he pay you. Love you guys.